byona rugaba wabasa tubasa tukabasa kubaha tayari West TV yitu iraka rya buri omwe nkaburijo umuhereza wawe ni Imam Yahya Masiko mwine Karuza kurugaha umurimbarra ninga umukiugambaro muri nkore turi aha kuganira irizoba nabasa kutayayisa Sheikh Kasim Kayaya ninza kushaba abase kutwakuraho then turebe kuturatandika inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Mwina barunde bakutureba tayari West na abakira na nyowe umwizina ya Allah kandi nimbaha enda mso erkwele kugira ngo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh turi aha kisibo abantu bari mu kisibo irizote 2014 tuhise 2014 turi abantu nibinda kumanya bamwe nangwa n'abasilamu basiye kuba hariho abasilamu basiye badatahira umusilamu hari abatari basilamu ekisiba abantu batubiri bacurira abantu nibahura ekisiba batitsya konka ekisibo mu dini y'obusilamu niki turi kweta shar'iyya ningashi filoga no basa twari mu rurimi ekisibo mu ruharabu niki umuntu kwa kubasa kucitegereza then na embere ya burije umuntu akacengata icyo bakweta ekisibo ekisibo webale mununga abakutureba ekisibo mu rurimi kusiba nkimanyisa okwekoma okwezibira okagira ngwe ekitinda kikore konka kandi wazo mu mateeka ga sharia y'obusilamu kibakweta okusiba n'okureka ebyokulya n'okunywa n'okuteerana n'okureesa ne buli kimwe kyakubasa kuzo mbwenu kwezibira kutomunda ekintu kyona ekikulaba mu kanwa oyine ekigendererwa ky'okusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala kutandika obwire ne busheesha omu kasese mpaka izooba lyarenga ekyo bakweta okusiiba okuheza obwire otakulya otakunywa otakuta kantu konomunda oyine ekigendererwa ky'okugarukira Allah subhanahu wa ta'ala n'okumwetiisiza ekigendererwa ekiri omu kisiibo katuje nk'omusilamu abwa kino tusiiba ekigendererwa nicyo kirimu okuba hari ya kigambo la'allakum tattaqun abantu nicyo kiri amakuru agari mu kisiibo amakuru ag'omunda ag'ekyama gari omu kusiiba n'okworeka ngu notina Allah subhanahu wa ta'ala okuyagize la'allakum tattakuna mazima mwakikora mwiza kworeka ngu mwatina Allah ahubwo ekisiibo eki ahubwo ekyo nikyoreka okutina Allah ng'omuntu naanaabasa kweshereka nabasa kuzanka omu kisenge nabasa kusitamiya omwanya gwona arye anywe habure owamureeba weena kandi agumizemu agambira abantu ngu ninsiiba konka ekyo takukikora ahabwokuba naamanya ngu Allah naamureeba mbwenu ekyo okureeta omu mutima gwawe enkirize kumanyisa ngu Allah naakureeba ekyo ekintu n'okikora omutiinire omuhiire ekitiinisa okumuhimbisa nikimanyisa ngu Allah subhanahu wa ta'ala n'omwikirizamu kandi n'omuhimbisa kandi n'omutiina Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an na ninga shi entomo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwino ni abugwana twantwenda bwino kugira ngo omuntu acenge numanyitwe kuno muri nkore ko botagambira uruharabu obumwe abantu bateka ngwawo nekeye kumushinja ya nebigambo bye Qur'an ni gamba ki kintu ecyumpo Qur'an kwera Allah nagira ngo ya ayyuhalladhina amanu yabuli mwabikiriza kutiba alaikum as-siyamu unakibahandikaho ngo musibe kama kutiba ala alladhina min qablikum kuko nakihandikire aha abantu ababandize kubo mu nsomo yagumizamu yajangu ayaman ma'dudat munebiro bike munonga yagumizamu yajangu faman shahida minkum ash-shahra falyasumuhu ureba okwezo kwa Ramadhani kwa kusangaho osibi hati Qur'an yakihamya kutiba kutiba nikimanyisa ngo furidwa
furda kimanyisa niteka no yenda tokwenda waba oli omu bracket omu category y'abantu abakuteekwa kusiiba no yenda tokwenda olina okusiiba kandi ekyo ky'okusiiba n'ennyomyo n'ennyomyo y'eddiini mpango munonga kandi kiratandikira na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuleka n'abannabbi bona babandize nka Musa Isa Ibrahim n'abandi bona Allah kabahandikaho okusiiba ekikumanyisa ngu n'ekintu eky'obunyakare ekikumanya omu ddiini kwiha omubunyakare omunyaddiini weena n'ateekwa kuba naikiriza ngu n'ateekwa kusiiba okusiiba n'oleba amakulu agali omunda ngu olina ebyokuleka ebiwaaba n'okunda munonga okabireka ahabwa Allah subhanahu wa ta'ala nk'akamanyiso kakwoleka ngu n'omwikiriza kandi n'omukunda kandi n'obaasa kufeerwa ebiwaakubiire n'okora ahabwa Allah jalla waala. Naam, abantu bingi turi mu kisiibo n'oreba ngu obwire obw'okukira tukatandika kibanza erizooba n'ebiri 14 abamu abantu hiina batakamanyire ebintu byakubaasa kuba nibibaasa kureetera ekisiibo kyabo kyakisiisikara ninga kyakyendeera omu ntaashurano omu ngabirano omu mpeera ninga shikyafa ekisiibo nikifa nikifa abukuba hariho kweshonize z'aheeru abantu nibabuuza ngu ekisiibo nikifa nikyo kiri kukiita ekisiibo ky'omuntu nikibaasa kufa okufa nikimanyisa ngu kikasiisikara mbwenu Allah akasazamu akajja ngu iwe tiwasiiba kandi okufa kw'ekisiibo kurimu emiringo ebiri hariho okufeerwa izooba rimwe eriwaza kandi hariho okufeerwa okwezi kwona bakakubara ngu ayi gw'omwaka tiwasiiba owafeerwa omwaka gwona okwezi kwona bakakusazamu n'ogwe wakora ekintu kyona ekikumwiha omu bwikiriza n'omu ddiini y'obusiraamu omuntu kyabaho akakora ekintu kyona ekikumubingisa omu busiraamu n'omu bwikiriza n'ekisiibo kyeye kyona nikiba kyafa nk'oko Allah yagize ngu waman yakfuru bil iman ng'ogwo mwena arahakanisa obwikiriza akahakanisa Allah fakad habita amaluhu Allah nasazamu emirimo yeye yona omwayendiza akagira ngu la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin kyabaho okagiita Allah n'abaruhanga abandi okwikiriza Allah kandi okwikiriza omumandwa omusitaani omumizimu omubarogi Allah nasazamu okusiiba tizooba limwe lyonka kureka wanka gwona ogwo n'oba otasiiba akuba n'obusiraamu woba waburugamu ng'omuntu okugira ngu nyawe tinkyenda busiraamu obusiraamu naburugamu kimanyisa ngu emirimo yeyo neyakkola omusiraamu Allah nagisazamu hati okwo n'okufeerwa okwezi kwona waheza kufeerwa enyikiriza yona konka hariho okufeerwa eizooba rimwe n'ebiro nka eizooba rimwe bakajja ngu eri erizooba Allah yarisazamu hati ebikwita kusiiba nabyo hariho ebiri nakyo kugira ngu toyine noyenda tokwenda nibaasa kubaho n'obuhangwa nk'ekyokureeberaho omukyala weena yaba asiibire akaza omu micwe emicwe yaabo y'abakyala erizooba eryo niba barisazamu kandi takwikizibwa n'okugumizamu asiibire kandi ebiro byona ebyaraheza ari omu micwe nateekwa kuba atakusiiba mpaka arasasura arariha Ramadani yaho kambuze on behalf y'abantu okwaheeru yazo micwe shaha mwenda takabasa kugira ngu bamubare mpaka shaha mwenda then ekyo kibe kyahika then ekyakuriya kibe kitafa tokureba ngu ntusiibuka saaha emwe n'endakiika 15 oba 20 n'obu yakuza omu micwe hakuburayo eddakiika emwe okusiibuka n'eshaaha emwe n'eddakiika 2 ekyokureeberaho yaza omu micwe yareeba eshagama shaaha emwe n'eddakiika 19 erizooba nibaba barisazamu subhanallah tiyasiiba ekyo ekiro n'ateekwa kukiraha
ekindi ekintu ekyobuhangwa ekyakubaasa kuleeta basaza mukusiba kweye ninga izoba lya omukazi yazaala. Okay, yes. Omukazi wazaala ekiro ekyo kiwazaalamu n'obwakuzaala nahabula eddakiika emu yonka okusiburuka ize oba eryo tibakulibala kandi nawe tokwikizibwa waba oli omuziire oli omuganda bamweta nyakawere ogwo waheza kuzaala hine nk'okwakurugamu eshagama kibaasa kutwala obwire nk'omwezi gwona nk'ebiro nka 40 byona tokwikizibwa kubisiiba mpaka wakira. Ekindi hati ebyo nibyo biri nakyo ngu n'ebyobuhangwa noyenda kandi biri aha bakyala bonka. Konka hariho ebindi ebikusiisa okusiiba nk'okurya ebyokurya, okunywa, okureesa, okuteerana. Ebyo ebintu bina: okurya, okunywa, okureesa, okuteerana. Ebyo nibisiisa ekisiibo wabikora omu ihangwe omwizobe lyokuba osiibire Allah nasazamu ekisiibo kyawe. Obwe wabikora okigenderiire okimanyiise. Konka omuntu nimanyisa ki okigenderiire wayebwa na munonga ekyo nikibaho twantu nibwe tukutandika okusiiba nobasa kwebwa ng'osiibire osange walyanga akantu nabbi akagira ngu man nasiya omuntu weena yayebwa akarya obwe atakwizuka ngu asiibire falyutimu sawmahu agumize munasiiba fa innama at'amahu llahu wasaqahu. Allah niwe akuba yamuriisa. Konka walya okigenderiire ninga shiwakora ekintu kyona ekikumanyisa okurya ekine omugaso nk'ogw'okutunga ebyokurya nkaki ko bakuteera empitirizo ya vitamins bakuteera ekikatu ekikutamu ebyokurya omushagama oba osiibulukire n'omuntu n'omurwire wa shukaari nibahika bamutera insulin otyo noba wasiiburuka ahabwokuba watunga ebiriisa omubiri gwawe. Konka ekikatu kyakiri ekyomubazi emibazi eyasigara ebatakweta byokurya olina omuswiza bakuteera ekikatu ekyo ekikatu nk'ekyo tikikusiiburira ekikatu okuteera ekikatu orwire ngoba orwire obwo bworwire tibukuremesa kusiiba bakuteera ekikatu wazayiba bakuteera ekikatu tokajya ote obu tihine kikuba kyantaaho magara konka ekyataaho magara tekyokurya ekigenderero kyawe kyakitale kyokurya kureka n'ekyokuzanzibwa omubiri gwawe nikyabamanyi bakugira ngu aho nooba otaasiiburuka gumizamu ekikatu. Konka nabyo ebikatu ebyo birina entandikwa mpango. Hariho ebikatu ebyokugira ngu hati bakutamu ekikatu bakutamu amaizi bataho kakanyora watasha amaizi omubiri gwawe nooba wasiiburuka okuba omubiri gwatunga ekyokunywa nari ekindi bakutamu ekikatu bakakwihamu eshagama obwe nooba wasiiburuka ahabwokuba washoboza eshagama nk'omuntu wakutanaka watanaka okigenderiire nawe nooba wasiiburuka kureka otakigenderire. Ari kutureba mutahi wanje turi Tayari West TV yawe TV ya buri omwe kandi iraka rya buri omwe rebekana ngu turi aha kwega ebiri kwata kisibo twine Sheikh Kasim Kayaya ubwo ni Amiri Mbara district actually niwe yakubira na regional kazi nyoni webirunukira nyenda kumweta regional kazi abo kuba nomo mbanta bo twine owa sharia owashomire law y'obusiramu kuruga Madina nagezaho kututematemera omu bintu ebikubasa kutuyamba kugira ngo ekisibo kitu cyabasa kushikirira owa Mukama Ruhanga twabasa kitunga kishikirire ningashi empera yacho ninge ntashorano yacho eyijwire obi no bitunga Tayari West nana na numuhereza wawe Imam Yahya Masiko mwine Karuza she nitwenda turebe aha niba habi no kusiba twaheza kureba ebiri kwite kisibo tutakagirira niba abakoza kusiba ninyenda tubanze empera yo musibi niha ogwo sibo runakurona
aronda cyasheruraci narundaci okusiba orunaku rwona empeera yacu entashurano yacu neha ngo yasiba orunaku rwona ebiro 30 ninga ebiro 29 okushashura kwacu nikuha hata omuntu ori kuza kusiba asiba ari kumanya ati nisibe eki konka nintunga mweki wacha tegereza abo kuba bantu bamwe bebintu tubakubicenga bari abantu nibasiba bari abantu nitwenda turebe ogori kusiba natunga muki natunga kiruhanga akamaraganisa ki kandi muheru yacho ninyenda tuzakugira nibaha abakwikiriza bwo kusiba wewe bari munonge kibuzo kirunje echo okusiba umuntu akusiba natunga ki ni magoba ki no tungira yes ekyo kubanza harobyo kutunga okiryo magara genseji kandi hinebyo ratunge waruga waheza kurwo magara genseji wataho magara aga muheru umuntu wena kusiba Allah kakire kisibo cyawe korfa okarugo magara genseji empera yawe narishi ekyo ratunge ni aljanna jana nenzu yobusinge erimburi karungi kona yes etarimu kabi kona nabbi akagira sallallahu alaihi wasallam ngaba sibibona barata hejana bakorabo muryango oguba kweta arrayyan arrayyan ni class no muryango gukutasho omukika cyejana enungi munonga yes etegeriza basibi yakulun wa yashrabun wa yatamattaun abantu abarataho mjanejo biza kubani banywa nibarya nibeyagara tiharoho kunyangarara kona taro kwera rikirira kona yurzaquna Allah nabahebyo kurya wa dhurriyatahum nabanyabuzare babu nibiza kweta ngwiwe Yahya ejananjijo gendo leta abanyabuzare bawe bona abana bawe abasibire abakiriza Allah subhanahu wa ta'ala ejo niyo omwe umpera zo kusiba twaheza kuruga omagara genseji okutahejana arrayyan kanto akiriyo magara genseji abas omusibi natunga ki ombya kutunga bingi nabyo munonga أنه يحمى من همزات الشياطين umuntu omusibi natunga eki abazungu bakiyita security narishi obukumi bwa Allah ahaza stani nchochi stani zona wanozeta amajini wanozeta emandwa emizimu abaroji ebyo byona Allah nabikwata abihenda abihezamani ahamusibi atunga protection yawe byamureba nibimutina ogwo musibi naroba amarika iwe tokubasa kubareba na miso gawe konko musibi wena Allah namtaho ba amarika bamurinda bamujirangu maqibalana madkhal mutine kira kwateho yes hama shemerwa kurebyawe amangara gawe tugarinzere fayajidi alhimaya الإلهية المباركة الطيبة أتونغا obukumi bwa ruhanga w'ekitinisa ekindi kyakabiri ekyokutunga wabosibire okiri mu nsomo albaraka baraka nkimanyisa ki emigisa nicyo ki wujudu alkhair alilahi alkathir fi shay'in buri bintu byawe byona Allah nabitamu emigisa emigisa ntimanyise birungi yes Allah abana bawe batamwe birungi ayika yawe batamwe birungi business yawe bigendaje Allah karaganisa okuma ebintu byabasibi nokubyongera mbaraka ekyakashatu ekiri omukusiba wabo ekiri omumagara genseji asiha asiha nicyo ki amagara marungi okusiba ni kuletera omuntu yahewa amagara amarungi amagara amarungi ni gahi nokuboyina amani
oyina omubiri gwawe gulimu amaani agakulwanisa endwara zoona kugira ngu n'akarwara kakutaahamu oba oyina abaserikale omubiri gwawe abakukarwanisa bakakabinga otakagire n'omwirwariro sisitemu yawe yoona ey'ebyokurya eyenda eyeshagama yawe emitamburo yeshagama yawe omubiri omutima gwawe mbwenu system omuntu ayina system y'omutwe gwawe y'obwongo system yeshaga y'omutima system n'enkora ezo enkora y'omubiri tukawa nikimanyisa ki ngu Allah nabyongeramu amaani ag'omutaano agotakubasa kureeba wayaziduhum quwwa ekindi anna nomanya omubiri ogwo obwire obumwe niguzamu ebishazu ebikubasa kunyangaraza amagara gawe omusibe by'ebishazu ebyo nabiteera byona bikyendera asigaza otusazu tuke otomugaso bwenu ebyo nibyo hati wija pressure na biha endwara nke omuntu omusibi nimwe abasawo nimukimanya omusibi aine ebintu bingi byakwe endwara nyingi ezakulwanisa nikyo kureberamu n'abamwe abasawo nibakugira ngu hati egy'endwara y'orwire kyendeeza okulya kyendeeza heza obwire buti otakalire ekintu kyona manya nibandi bakugira ngu siibaho Dr. Andrew Cohen mu kitabo kye kya Fire Doctor How to be Independent Healthy nagira ngu oshemerewe kuba nosiiba week sina esandina ninge sabitina omumwaka at least omumwaka tunga mesabitezi ina wanu enda tulive healthy hata esabitina nizo ejoni yo Ramadan njo kureba busiramu obu n'edini erimu science w'amaani munonga tihine kiri omu busiramu kitine mugaso aha magara gawe iwe noreba okusara oku noinama nositama noyemerera physical exercise nekumara omuntu akusara takwenda nkuza omujimu hano orondayo ki n'omusiibi omuntu omusiibi n'abaine endwara nyingi munonga eziyarwanisa ezi Allah akumutambira zikabura kumutahirira ebyo nebyo mu magara genseji ebyo mwiguru omukaburiho tineho wa fil qabr wallahi nekibuzo kirungi ekyo wa fil qabr omuntu bahiza kumuta ati omukituro nomanye ekituro noboye haro side embazina hati nabbi akajja sallallahu alaihi wasallam ngo omuntu bamutaba ati omukituro esara ziyasire Allah nazihanga mu kihangwa kizaha mutwe saddaka okusaddaka okuyakozire kuhayomu akahaye sente akayamba efuzi n'enfakazi n'abandi nahanga mu kintu kiza aside ya buryo okusiiba kuwasibe kuzahabu mosho emenemendizo yiwakoze zabigere ate ebyo byona bijangu maqibali madkhal ekisiibo kyawe ky'okusiiba nikiza ku Allah naza kukihangamu ekihangwa ekirungi ab'omuntu omulungi aze saidi emu asaidi z'omubiri gwawe agidengunya wenindindaha tihine kabi karakwikeho byama humura mpaka ahakiro kyaha muheru fahina idhin ekyo nikimanyisa ngu mimma yunaji min adhabi alqabr asiyam ombintu ebikutaasa omuntu bikakinga bikazibira adhabu alqabr okubonabona kw'omukituru n'omuntu okuba akasiiba akiri omumagara g'enseegi faman kana yasuum ogwo omuntu wena waabire naasiiba idha maata yafa wadufina fi qabrihi imwe mukamuziika ekisiibo kyeye nikiguma Allah nakitonda mu ekihangwa kirungi ky'emicwe emirungi kikureebeka gye kigira ngu nyowe bampanga kurinda
mpaka hakiro ky'okuzooka tiyine kabikoona akara akwikeho muntu we igwe byawe humura byama mwizegera nyawendoho umubuuza kandi bwe nuha kaba tugize ngo mu kitoro tariyo bandi nezo yihamba kimugira ngo ngaha ihamba neryabariya abayangire kwikiriza Allah neryabariya abayangire kusiba iwe ukasiba ihambe ryawe teriruho zana humura mbwenu gira obuteka ka afdal okukira nokuwakubire okiri mu magara gensi mashallah fayafurahu hadha al-insan ashemererwa munonga nabwo ekyo abantu abasibire bino okushemererwa kw'emiringo esatu lemanya abantu bitu bariho abantu bakasese basara tibakurugaho nitwakoraho abantu bakabare kabu rureta kuvuga programu ejimpaha abantu bitu barunyakitara region yona abantu bahoyima nitubakuraho Sheikh nibinji kugonza Ashrafu bahaba Kimbukuturu mashallah ni abantu bitu bahoyima abantu bitu ba Masindi abantu bitu ba Fort Portro ni manyangu timukurugaho ngo mutekateki wawe imamu yahaye masiko turi aha kureba ekisibo twaturi hakureba niki emigasho yitukutunga maningashi nibirungi kiningashi nintashora noki eyuri kutunga muko muntu omagara genseji bwanyuma yo kufa na bwanyuma yo kuzoka ebyo byo na Sheikh yije nabitugambiraho nabitwerekereza kandi nintekateka nto muntu witu wantungama abinja abantu bacitwe abatakurugaho mwami Karuza Said ni manyamuze wanje takurugari yeji programu bidhinilana n'abantu bita bacitumwena ngo yetegereze kisibo omanyabwa kino osiba omanyabwa kino otungamu otakasibireryo muze ikaduya kacira kujya ngo kizibu cy'abasiramu no korereryo tutine agenda tutine kigendererwa sibo yine kigendererwa sibo yino kumanya Sheikh turi muni twija aha kari kushemba yo almost pateri kushemba yo nikugira ngo nibaha abino kusiba insha Allah. Naam, barakallahu fikum. Wanchize nyongera kache omigaso yo kusiba kache mununga point yeji ni nkuru nabi akajja sallallahu alaihi wasallam ndilikulli sa'imin da'watun mustajaba fi shahr ramadan wa dhalika fi kulli yawmin au kama qala sallallahu alaihi wasallam nabi akajja ngo musibi wena burizoba ainimo bwire bweye obo Allah kumugira ngo shaba cyone cyo kwenda nchikuhereze lahu da'watun mustajaba cyone cyari cyo kwenda kandi burizoba konga kirako tina kamanya nechama cha Allah konka akire nikiza burizoba marika agira akugambiri otakupimanya otabifireho wataka nakire kawe ko kushaba wabo uri mugwezejero uri mbindi uri mukutongana nikagenda utasabire nico kikumanya sambu omusibi burikire gumana usaba Allah subhanahu wa ta'ala ogwado kumanya kire nikataka mushazinga naam hato kuzakibuzo kiriya niba habi no kusiba ebyo byona twabihurira hati niba habi no kusiba umuntu uri kwenda kutandika nyensa kari niga irizoba no natandika atano hayi no kusiba ino kubanza yakora megenzo ki webare munongo cyo kubanza ani yakuna muslima notekwa kubori yo musiramu okay kandi okuba musiramu kimanyisa okukiza Allah okukiza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam notekwa kuba ori balighun oine emyaka ya ori omuntu mukuru tori mwana muto notekwa kuba ori omuntu mustati'un qadir nobasa yes amagara gawe nigabasa toine ndwara kuzibira kusiba notekwa kuba ori omuntu atine mani'a min mawani'i asiyam otine ki ebinna byazirengwa bine bintakasiba nkaba cyara bari mu micwe nkaba zira baheza kuzara bacyara postnatal bleeding abakiri muri ebyo aboti bakusiba konko mbugufi notekwa kuba ori omusiramu ori myaka yo kusiba omanye myaka yo kusiba hariho kutandika ne kukoma okay okutandika kugira ngo uri omuntu mukuru cyo kugira ngo asibe
noza kulwara narishi noza kufa kandi hariho okurenga abantu nk'emyaka 8 9 okwe abamwe tibakibasa kusiba tukubasa kubagira ngo basibe notekwa kuba oyiwe akuza kusiba oyine ekibakweta al-istitaa okusiba n'okubasa. Yes. Physically amani gogine okuba abusiramu Allah akajangu wala tulqu bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum waro kubota kubasa kusiba kabine arsazi kabine ndwara ezikuwenda ngo bagumene bali aburikanya narishiba gumene batunka bali malnutrition atyabo tibakubasa kusiba abo tibakubararika okusiba kureka niwe barajira okusaddaka n'okulisa abantu abatakwebasa. Yes. Konka omuntu akwese noteko kuba oli omusiraamu oli mu myaka y'okusiiba okubaasa kandi otiine ekikuzibira kusiiba kandi ombimwe ebikwikiriza ngu noobasa kuba oli omu bakusiiba konka bakwikiriza ngu noobasa obutasiiba ng'okugira safaari. Faman safara omuntu wena yatunga safaari safari n'olugendo nibakwikiriza obutasiiba kandi ekisibo kyakwaho ebyebiro biwatambwiremu okabirya noteekwa kubisasula. Kungu urugendo ninjya hatu okuruga kuza Kampala tikwetegesa hati Allah subhanahu wa ta'ala ndusima ebyenjenda bikabonera abantu masitama mu basi abandi mu taxi abandi mu nyonyi konka nawe rukhsa nebeke ruho nibuka kubangu ntugenda turije tuine obusinge taro kututukango oli omusafari konka cyo Allah kacyandika mu Qur'ani yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum Allah nabendeza mutakwenda ngumugire ebizibu kandi bwakagira ngo waba ori omusafari oba wagenda ostami oba wagenda okututuka okawe Allah akagira ngo wena ari omusafari akamwikiriza obutasiiba aho ngokuyagira ngo nkame kumaridan omurwire awala safari nfaidatu min ayamin ukhra imwabari abarwire nabari asafari nimwikizi bokurya kandi muraraha ekisibo kukiriza ebiro kubirwaho ebyokusiba. So ekikumanyisa omuntu ngo yasiramu keje shaha ninga sho muntu nabasa kwikiriza okusiba ngomuntu yasiramu kerizoba nabasa ku omuntu yasiramu kerizo erizoba twasibe kiro kyama 12 omuntu yasiramu kerizoba yenchaka tumujya mutandika okusiba konka titukumugira ngo ari hebiyabe ebiro biri ebyamurabire hwatakatahira busiramu tukubasa kumugira ngo hati wataho obusiramu ebiro 12 hati ngwandi Ramadhani yagenda ebiro 12 hati noja kubishashura nkabari biri hatakubishashura anna al-islam yajubu ma qablahu umuntu yataho obusiramu ebyone byakozere bibi atakabire musiramu Allah nabimusasira. Amen. Omurebi wetu wa Sky TV hona manya wa Tayari TV nka bulijo kuturigamba ngo iriho eritahwerira mugera naryo ni bari ryendogano twikirize tubase kukomya hampaha twije tutandikira hampaha rundo rwa katano shahina mpaka itano nituba turi hampaha turi kuhereza Tayari West na obusiramu ninga dawa program yo kubo basa kuhereza kumanya obusiramu bwawe okwetegereza obusiramu bwawe niki n'umuhereza wawe Imam Yahya Masiko mwine Karuza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.